Sinkron. Lebih serem. Hadirin yang berbahagia, kita sambut MC kita malam hari ini, Arifin Kuncir. Arifin Kuncir. Halo. Halo. Stop, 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 stop. Panggil MC, sini apian begitu. Beneran dikit apa ya? Nanti bener-bener nih. Oke, horor ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lebih semangat lagi. Biasa. Ini ada sosok seorang yang sangat luar biasa, yang peduli terhadap lingkungan, yang peduli terhadap kebudayaan Indonesia, pertama yang ada di Batavia atau di Jakarta, yaitu Profesor Dr. Delami Firdaus SH M. Luar biasa untuk Prof. Iya, kita panggil sebagai Prof atau saya panggil dengan Bang Dai. Iya, Bang Dai. Maaf Bang Dai ya. Saya lagi nyari duit Bang Dai, maaf ya. Ya, di depan saya ada Om Miing, luar biasa di bawah kita. Iya. Tapi ada juga saya juga nggak kenal, saya bingung gini. Tapi tidak mengurangi rasa hormat saya kepada beliau-beliau ini. Ya. Sebentar lagi kita akan menyaksikan Lenong Pasti yang sangat luar biasa oleh teman-teman komedian Indonesia yang sangat luar biasa. Saya kayaknya saya Prof, masih kecil itu saya takut sama orang gila, Prof. Kalau lihat orang gila saya lari, Prof. Begitu saya kayaknya mau gila, Prof. Oke, kayaknya nggak berpanjang, Prof ya. Yang sana minta apa? Hah? Yang ini minta apa? Hah? Duit? Enggak ah, mau janda muda aja. Oke bang, janda muda. Janda muda, romantis muda, laki-laki kayak perawan aja. Akan sana sebentar ke sini, enggak tahunya kagak ada yang jadi. Kantongnya tebal kayak kipas dapat simen. Tutup makanya gue bilang bukan apa, jadi tua jangan suka. Kalau ya ada mukanya, kantongnya tebal kayak kipas dapat simen. Ya, tepuk tangan dong. Iya, luar biasa. Oke, kita akan menyaksikan Lenong Pasti. Udah, lagu pertama orang pada senang lihat lo, yang kedua banyak keguguran. Ini acara masih panjang, Arifin. Kenapa lo nyanyi sendirian? Saya kan kontraknya nyanyi satu satu lagu. Ini, Pak. Balik. Pak, Cuma di sini doang, orang manggung belum kelar dibayar, cuma di Bang Day doang. Tempat lain lo. Kalau ini kontraknya saya dari boleh, Pak. Ya itu nih Bang Day, udah kasih aja ke Arifin. Pak, yang Pak Rudi makasih banyak ya. Kok Rudi? Enggak, ini kan dia yang bayar saya. Yang bayar Bang Day, Rudi aja minta ongkos sama Bang Day, gimana sih lu? Kenapa sih Bang Day? Gila lu. Bang, Ya. bayar. Udah, kita mau lanjut langsung nih ke apa namanya, acara yang kita tunggu-tunggu. Ya, jadi acara anjing sirkus kelar dulu ya. Bapak kalau ngomong Gak suka pas. Tuh anak-anak dari kasih ngerti. Ya. Ini kita Saya pamit, Pak. Tar dulu sini. Kenapa? Biar orang lihat muka lu kan masuk TV jarang-jarang. Oh gitu. Ya, biar keluarga lu Kenal melihat. saya lama, Pak. Lama. Nama apa? Lama di calling. Ya oke, ini kita akan masuk ke buah cerita ini yang sedang Pak. terjadi. Judulnya Judulnya Adu Domba. Adu Domba. Adu Domba. Oh, menyangkut dengan Ciagar domba Garut. Nah, ini ceritanya tentang sebuah perguruan silat. Ada dua perguruan silat, Hah? masing-masing akan menjadi pertempuran karena ada fitnah seseorang. Jadi ada yang namanya bopak. Tahu kan ibu bapak bopak? Tahu yang Tahu kan? Bopak yang kalau ngajak kesurupan. Ya, dia ngeliat mukanya sendiri kesurupan. Pak, kayaknya nggak nahan deh, Bapak. Ya, ini bopak. Jadi bopak jatuh cinta sama yang namanya Aida. Oh iya. Aida itu adalah anaknya dari Pak Jarwo dan nah ini Jarwo sama Pak, yang begitu, Pak. Pak, sakit banget. Wah, wah, stop, stop, wah, Ini ayo, lu kan kesini buat cerita, kenapa bawa tukang urut lu? Ini bini gua. Oh, bini lu ya. Ini Iya. bininya. Gua tinggal nama doang, kalau kagak Ya. Ini sepasang suami istri yang nanti punya anak namanya Aida. Iya. Aida itu akan diperebutkan oleh Bopak dan Imam. Betul, Ya, ya. ya. Bopak itu nanti tidak diterima cintanya sehingga dia fitnah. Kedua perguruan ini akan bertempur. Tapi bertempur atau tidaknya nanti kita saksikan bersama-sama. Ya, Pak Doni, itu pecinya udah matang ya? Kenapa emang? Itu merah. Oke, kita akan saksikan bersama-sama. Ya, kalau kita punya anak laki, ajarin dia main silat. Cakep. Kita akan saksikan dan yang pasti dalam hajatan Betawi keempat. Kenapa sih muka lu itu dari kemarin nekuk melulu? Jangan pakai ngomong. Abang jadi ini ngajakin aja jalan-jalan lihat bazar di hajatan Betawi 4. Mana? Jajan juga kagak, apa juga kagak. Ngomong aja. Jadi apa, Bang? Heh, abang selama ini numpang hidup sama gue masih belagu. Nih, Lu kagak bener kan abang? Ngap ngapan, ngap ngapan, kalau dalam kamar ngap ngikok, ngap ngikok. Mau jajan gue. Apa? Emang bener, Bang, malu, Bang. Kita punya anak orang malu, abang nggak pernah ngertiin gue. Lu habis makan mercon ya? Dari tadi. Jangan-jangan lu lahir dari keluar dari knalpot kali ini. Bang, gimana gua gak pegel dada ngadepin laki kayak abang? Pelitnya ya Allah dari ujung kaki sampai astagfirullah. Pelit apaan nih? Gua beliin lu nih. Apa? Dodol. Hah? Tadi kan kita ngidar-ngidar di hajatan Betawi, banyak UMKM yang ada di sini. Iya. Nih, Beli dodol. dodol. Ini Istimewanya apa kok dodol? Diaduknya. Diaduk. Di Bang Dodol diaduk, gue jarang diaduk. Kalau dodol itu kelapanya santannya masih banyak. Nah kalau air, Nah lu udah kering. Diaduk. Lagi apa tuh? Kenapa lagi bayar kemarin kerak telur yang jadi? Nih. Kerak telur, ada kerak telur. Oke, tadi lu minta katanya ada yang jual bebek goreng Dia mana dia? dari Bejawara. Itu bebeknya enak. Oh iya. Lu nggak mau mintanya yang metik. Enggak aja. Nah, bebek gue yang baru lari kagak bisa, tiba-tiba gue bisa gedung kali. Mana sekarang mana? Nih, ada. Kerak telur. Makanan khas Betawi, kerak telur. Mana lama banget begini kalau punya laki udah bolot ya. Udah kisut bu, ya Allah, kalau kena angin hati-hati ke bawah nih. Lu kisut-kisut masih lu tiup juga. Mana bang? Nih, kita ini sangat bersyukur kita punya tokoh Betawi, tokoh Jakarta namanya Bang Dailami Firdaus. Oh iya. Dailami Firdaus itu artinya dalam, itu artinya Dai. Dailami Firdaus, dakwah Islami, pikirannya cerdas dan religius. Gua bangga punya laki kayak begini. Tapi maaf kate, tuh ejaan tadi dapat bahan dari belakang. Sahabat saya ini. Nah, ini bang hebat loh bang Dailami. Lah, iya. Bisa jadi profesor berarti kuliah. Betul. Abang emang apa? Lah, aku juga dulu di Udayana. Hah? Udah ya, anak kuliah bang? Lah berhenti cuma Apa? ya kata orang tua nggak ada duit ya Udayana nggak usah kuliah lagi. Waktu kita beneran udah yang di Bali sono. Udah sekarang mana kerak telurnya? Ya udah, nih gimana nggak sayang sama bini? Kerjaan lu apa? Tiap hari ngomel mulu. Gue pikir emang gak ngomel dari kita nikah bang, selembar duit aja gak pernah di depan mata gue. Lu minta mulu sama gue. Lah kontrakan banyak. Lu kontrakan, kalau dibilang numpang hidup lu ngomel. Tapi lu bilang sendiri kontrakan banyak. Laki-laki ngerongrong lu. Bel dulu di pantai. Enak tuh kerak telurnya di situ gue beli tadi tuh. Apa sih ya Allah? Ya Allah, Masya Allah, ya penonton. Tuh, nah sekarang apa? Ini. Ya. Nasi apa telur? Lu pesannya kan kerak telur. Ini apa? Kerak. Telurnya mana? Nih. Lah iya kerak telur. Ah, gimana sih? Orang Bukan yang itu maksud gue kerak telur yang ada di Jakarta Per. Jakarta Per. Iya. Tutup udah. Dikasih kerak telur ya itu kerak telur. Bukan bang, yang makanan Betawi yang katanya kalau kita yang jadi olah tuh diublek begini tuh dibakar. Ini Itu. apaan? Ini namanya kerak nasi gosong, PA. Udah jangan ngambek, ya. Taruh, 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 taruh. Jangan ntar jatuh pecah lu. Takut. Boleh. Jangan. Udah dodol doang yang diaduk, gue jarang diaduk sekarang kerak telur gue Kita dibohongin. tunjukin sama orang-orang yang ada di sini kita itu suami istri yang selalu harmonis, mesra, begitu. Jangan dikit-dikit ribut, hal kecil diributin. Ya bagaimana gue gak ribut bang? Ya Allah bang, kita gak butuh ya. Kita gak cukup dengan cinta. Emang lu bisa belanja ke warung, beli barang dong, bayarnya pakai apa? Pakai cinta? Gak bisa kan duit. Bener gak bu? Oh, Bener banget. lah emang iya. Tadi Apa Jarwo? pakai nama gua doang. Iya bang. Iya. Mau KDRT ya? Enggak lah. Tahu nggak bedanya lu sama pohon? Bedanya gue sama pohon. Iya. Oh ya? Kalau pohon itu ada namanya mahoni, Kalau air? My honey. Lu orang apa kuntilanak sih? Gue kan saking antusiasnya selama ini lo nikah sama gue gak pernah muji-muji kayak begitu. Tadi Apa? apa bedanya lu sama internet? Lah beda bang, internet pakai kabel, gue kan manusia. Salah. Kalau internet itu 4G, Kalau air? for me. Udah. Lu malah nakut-nakutin. Kenapa sih bang? Ada lagi nggak mau tebak-tebakan kayak air? Bila ingin melihat ikan di dalam. Hei, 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 tunjuk, tunjuk sini, nyuk. Orang mau ngojok lu pengen jadi dangdut. Lo kan ngerayu gue, lo diuber dong kayak begitu Romi dan Juleha. Oke. Kalau lo rayu cewek, cewek itu kan jual mahal dulu ya, Bu. Iya. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, gak bisa diem. Kok ikan julung-julung? Airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada istri pendiam, caranya tak sama menggoda janda lincah. Asik, sama yang salah, yang salah. Asik. Jangan dulu, jangan diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Sedih dulu, dari jauh. Ya salah. Bila ingin melihat ikan dalam kolam, dulu airnya sebening Penonton. Lihat Pak Jarwo sama Mat Taki lagi pasangan itu asbes. Tapi sama anak, Asanti sama anak, Iya itu. Asanti sama As. Kalau Asanti sama anak, Asanti nyanyi, anak main piano. Kalau kamu sama kamu nyanyi, kamu keliling mintain duit. Tapi saya perhatiin suara Pak Jarwo makin lama makin bagus loh. Ya alhamdulillah nih mau. Ini gimana sih lo? Yang namanya gue nggak ada yang nyuruh duduk, udah nyuruh duduk. suara bagus tuh bukan dari manusia silver, jadi penyanyi dong. Iya. Tadi lagu yang viral tuh ikan dalam kaleng. Kenapa? Ngomong calon mantu sono cium tangan kayak sama orang tua lo gimana sih? Assalamualaikum. Budaya orang itu tuh adab, yang penting adab. Betul. Hei. Calon menantu songong lo. Main sosor aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Salam. Cebok pakai kanan. Terus ngapain? Tadi saya suka deh yang ikan dalam kaleng, bagus. Ikan dalam kolam. Bukan ada ikan dalam kaleng. Enggak ada. Ih, sarden. Ada sarden. Oh itu sarden. Lah, ikan dalam kaleng, ikan ibu. Ikan apa yang paling kesian? Yang paling kesel. Tebak-tebakan nih. Ikan sarden. Ikan kuncinya di luar. Oh, iya. Ayo ikan apa ya? Ikan apa yang pilek? Ikan Mana ada? Ikan pilek. Ada. Emang ada ikan pilek? Ada. Bindek. Badang. Bindeng. Ikan bindeng. Lah ikan bindeng mau ngomong ini aja no. Ikan apa yang kemana-mana selalu bertiga? Ikan yang kemana-mana selalu bertiga. Ikan gancet. Salah. Emang ada? Ada. Ikan apaan? Ikan ceri. Ikan teri. Teri. Ikan apa yang suka digodain? Ikan sering digodain. Ada. Ikan apa? Ikan tenggiri. Oh. Tenggirian aja nih emang. Ayo. Ikan apa yang suka ngomel? Mana ada ikan suka Ada ngomel? ikan ngomel. Ikan apaan? Bawel. Bawal. Oh. Bawel. Jawab apa ibu-ibu? Ikan apaan? Ikan belum. Oh belum. Ikan apa yang suka berhenti? Mana ada ikan berhenti? Ikan berenang, ikan jalan. Tahu. Dia nggak akan mati. Ikan apa? Apa? Ikan paus. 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 Oh, iya. Ya udah, kita nggak usah tebak-tebakan pada tahu. Anak sini pada pinter-pinter. Iya. Lo calon menantu gua, anakku mana si Aida? Lu tinggalin begitu aja. Justru saya kan kemarin mau jemput Aida, mana Aida? Lah, bukan anak lu. Kagak sama saya. Oh, lagi mandi no Lagi mandi. di empang lele. Lah anak itu kan rada-rada Oh, orangnya. agak pelet tuh. Aida itu perawatannya mahal. Loh. Orang biasanya cewek-cewek cantik mukanya pakai skincare. Nah dia Aida kulitnya mukanya bersih, dia bukan pakai skincare. Apa? Cuci mukanya pakai air ketoprak. Enggak, tadi bukannya lu pergi sama dia, apa yang lu baru Kagak, justru saya kemari katanya nih orang tuanya demen bawa ginian nih. Ya Allah, anak mantap paling bener emang. Ini namanya kerak telur. Tuh, Kemarin saya salah beli. Nih, Lu jangan bikin trauma deh. emang apa? Apa ngomel lagi? Lah, tau bapak lu? Kenapa? Bapak lu ada otaknya dikit. Gua dibeliin kerak telur, kerak nasi gosong, sama telur bebek. Berarti lu kalau makan sudah punya di mulut dong. Lah kemarin dia beli jambu monyet, beli jambu dipegangin mulu sama dia monyetnya. Ini jambu nih monyet. Ya Allah, alhamdulillah, masya Allah, ini yang gua pengen nih bang. Lah itu. Iya. Minta lah. Aida, Demen kan? Nah, Ya. ada ini lo nih Ada pacar si lu nih. Kimau, mana Aida? calonnya ayam. Enak oh. Wah, Oh, Loyok. foto banget ini, foto banget ini. Iya, I Kim Kim. Badannya padat banget kayak angkot sore. Aida. Nah, boleh kasih itu nggak, Mak? Nanti dulu. Apa? Udah dari mana sama si Kimau? Oh, ini kita mau ke mall, Mak. Ke mall? Iya. Mau ngapain? Ah, kan gini kata Kimau gini, kita ke mall yuk, yuk. Nanti kalau misalnya aku mau makan, kamu traktir makan ya. Iya. Terus aku bilang, loh, kamu traktir apa? Aku traktir parkir. Oh iya benar. Bodoh. Parkir 2.000, makan 50.000. Aduh. Tapi kan waktu kamu belanja, aku traktir kamu pipis 2.000 juga. Ayo. Iya, Mak. Terus, Mak. Terus abis dari mall, Aida sama Kimau mau ngeliat ke showroom. Terus Aida bilang, nanti kalau misalnya ke showroom, aku yang DP-in mobil ya. Alhamdulillah. Iya. Terus kata Kimau, ya udah aku cicilannya aja. Gitu. Iya deh, gitu, Mak. Aduh, Itu saya. Lu rugi. nyicil. DP-nya lu cuma nyicilan doang. DP berapa duit? DP 150 juta. Cicilannya berapa? 2.500.000. Berapa bulan? 2 tahun. Kelar nggak? Kelar nggak mau? Ya tergantung kamu. Iya, Mak, kan aku lagi kaya. Ini pasti bego ini turunan maknya nih. Nggak sembarangan ya. Pasti. Makanya saking begonya gue milih lu jadi laki gue. Tapi kan Mak ada keuntungannya. Kalau misalnya Aida beli-beli itu kan langsung dipasang di sosmed tuh, ya kan? Kelihatan anaknya siapa? Anaknya Mak Tati cuek, sosialita. Ya nggak? Oh. Makanya saya cinta sama anak Om. Begonya natural. Nah, makanya lu Kuliah jangan salah pilih kampus. Apa dong? Sekolah kuliah di Universitas Islam Sofia. Iya dong. Saya di situ Om. Saya dapat gratis, dapat BH sisa. Beasiswa. Beasiswa. Yang sekolah gratis, Beasiswa. yang dibayarin. Iya nggak dibayarin. BH sisa. Beasiswa. Jangan salah-salah loh. Itu ada kerjasama pasti sama Universitas Islam Sofia. Iya itu. Luar biasa, makasih Bang Dai. Makasih Bang Dai. Lo kenapa sih mau sama anak gua? Anak om murah. Heh, Apa? Maksudnya jajannya kagak mahal. Saya ajak ke BKT makan tutut udah girang. Makan apa? Saya ajak ke BKT makan semangka yang 2.000 dia cingkrak. Nah. Ya udah dong, tolong dong Mak ya, Mak. Ya udah. Beh, izinin ya. Udah saya mau halalin anak om. Tapi Serius tapi. Saya lu mau ya halalin. halalin. ya. Soalnya kalau dihalalin kata Bang Dai boleh gedungnya dipakai di sini gitu. Eh, ya nggak ketahuan banget lo nyari gratisan mulu. Aida ikut gua ya gua halalin ke MUI tadi cap. Ayo sini. Tapi ingat, ntar kalau udah mau menikah, prewedding jangan bakar gunung ya. Iya. Iya. Pakai adat kamu, apa adat aku ya. Asal jangan adat kamu jelek. Enggak ah, kalau misalnya aku aja deh ya. Ya pokoknya terserah kamu. Ya udah kalau pergi pergi jangan. Nanti kamu bahagia, pokoknya nanti kita nikah. Eh, udah ya. Dadah, tuh. Eh, sini. Ini adaptasi sama kaum duafa kan begini. Eh, sumpah, lu lewat kemari bawa pandan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku Bangun. aku datang ke sini membawa oleh-oleh. Anda siapa? Anda siapa kenalin dulu namanya siapa? Jangan suka nanya Anda. Bapak ini siapa? Loh, saya jauh kuat, ini rumah saya. Kuat dari mana? Loh, kuat. Hasil riset dari kedokteran Anda itu lemah syahwat. Jangan bicara sembarangan sama aku. Eh. Gua lelaki tampan tuh cuma dua di sini. Siapa? Aku dan Rizal Gibran. Eh, bisa banget lo mentang-mentang baru di endorse masalah ikan teri itu. Tahu nih, ini bapak Gibran. Lu Gibran, lu gigi lu berantakan. Tapi saya kenal nih. Ini Bopak Kastengel ya. Kastengel. Kastengel kue kering dong, Babe. Kue kering. Dendam toples. Kastengel, kue Mak. lebaran. Aku datang ke sini memberikan sesuatu. Ini dalam mitologi sebuah perjalanan dunia, Marco Polo makannya ginian. Apa lepet? Lepet. Ah, sotoy. Ini udah ada desain Universitas Columbia. Ini makanan Marco Polo ini. Nasi basi. Serius? Di mana-mana nggak ada sampai ke Marco Polo segala macam sejarahnya. Ada catatan sejarahnya di Inggris. Maksud Anda apa? Anda kuliah di mana dulu? Saya kuliah ini luar biasa. Datang nggak datang saya nggak diomelin di Universitas Asapia. Oh, jadi ini mahasiswa yang memalukan pasti ya. Kuliah jarang masuk Anda ya. Tiba-tiba minta senjata. Pengen yang langsung di wisuda. Maaf. Otak Anda di mana? Kok nggak bisa nuduh begitu? Saya berkecimpung di Asapia dengan Mbak Sipa, Mbak Ria, Mbak Lili. Saya memberikan komitmen Asapia ke depannya bagaimana untuk menggempur Indonesia lebih baik. Ya, tapi nggak begitu namanya sekolah tetap aja masuk. Anda tuh fakultas apa? Saya ambil hukum. Saya ketahuan 3 kali di penjara 6 kali. Lu maling namanya. Oh, bukan. Hukum? Saya Hukum apa? Hukum rimba. Ya, pidana. Oh, sekarang udah skripsi katanya. Ya, ini lagi pendekatan persuasif sama dosen-dosen. Tampang Anda memang kayak orang kaya. Loh iyalah. Tapi Saya baru adaptasi ke Indonesia ini 3 hari. Saya tadi nggak bisa ngomong Indonesia. Oh, biasanya ngomong apa? Bahasa Goa. Bapak gayanya sok kaya, sendok plastik lu cuci. Iya. Ke dapur. Iya, tisu dijemur. Iya, emang bener. Saking kayanya tuh, susu dijemur. Iya. Maaf ini Kimau, emang kamu bawa supir ya? Bukan, saya bingung yang bikin cerita ini. Kenapa? Kok ngerebutin dia gitu? Harusnya ngerebutin siapa? Enggak. Analogi pikiran saya ini. Aduh, gimana? Enggak, sekian perempuan sekian begini sama saya. Nah, saya nggak lepas. Biar kamu tahu ya, ini ibarat handphone merek Huawei. Tuh. Dari belakang. Tuh. Wah, dari depan. Wah. Mak, Ini anak saya. iya makanya saya datang ke sini mau ngajak jalan-jalan. Ngajak jalan-jalan. Loh iya, Enggak. pernah naik mobil Formula 1? Hanya bisa boncengan. Nggak bisa bonceng. Lo kalau ngebuang yang masuk akal. Formula 1 lu boncengannya di mana? Duduk di atas ban. Saya gini-gini kan teman akrabnya Sumaca. Oh, bukan Sumanto. Sumanto itu kan orang Jogja. Kamu pernah Iya. naik Formula 1? Yang balap lo, Anda pernah balap juara 1 ya? Itu yang Yang balap anjing dia. saya juara. Juara saya. Saya pokoknya juara tuh. Formula One. Bang, udah kita ada banyak yang ngomong. Sekarang tujuan Anda apa mau kesini? Saya mau ngajak siapa sih namanya? Aida. Cinta. Enggak, Cinta. wajahnya ini kayak jablay parung. Ada emaknya, ada bapaknya. Dari tadi gue nanya. Lah, Babe, mana dong kata Anda dibilang kayak gitu? Barangan lu kalau ngomong. Ya udah, Emang iya. Abang, ya udah gini aja deh. abang tuh enggak. Pokok. Enggak, sekarang gini kan Aida nanya nih. Saya sebagai ibu. Iya. Anda siapa mau ngapain? Mau. Niatnya apa? Saya datang ke sini etikat saya baik. Apa? Karena filosofi hidup saya Aduh. sebagai seorang wanita adalah sentuhlah hatinya, maka dia akan memberikan segalanya. Berarti itu Sumanto di Gogor. Oh iya. Cek. Ini saya mau bawa ke ini mesin care nanti. Oh, enggak. Udah mau. Udah ada calonnya Enggak itu. mau ada calonnya. Ini dulu, gini aja ya dari tadi pada ribut-ribut, udah sejuta sama kandang. Sejuta. Kayak anjing metek. Iya ceritanya lu ditolak. Ya bukan masalah ditolak, saya kesinggung. Kan ibunya nggak setuju, udah nggak boleh sama gue. Ya tapi emang nggak boleh Akhirnya baca dong ceritanya goblok. Iya kagak dibaca ceritanya. Enggak, ini supaya dramatik. Oh, lah. Mak, Anda nggak mau yang kayak begitu. Iya, Aida kalau lo nggak mau gue ceknya ya. Itu ceritanya dia yang lagi direbutin. Nggak boleh begitu kok. Dia milihnya Aida, milihnya saya, badan saya Makanya sama si Putih. Imam. Masa kalau pospor? Ceritanya begitu. Mau nggak sama Ayun yang monyet? Nggak mau dia. Ya pokoknya ditolak sama gue. Iya. Tolak. Ceritanya lo pulang. Gue sakit hati. Sakit hati. Awas ya. Nah, yang enak dong. Yang enak. Awas kamu. Nah, bokongnya kurang kenceng. Awas lu. Awas kamu. Aku akan dendam pada kamu. Jadi apa-apain? Begituan loh. Ya udah, sekarang ganti ke babak berikutnya. Ayo. Arifin, sini Vin. Rudi, beresin. Arifin jangan nyanyi ya. Arifin lo setengah lagu tadi, sini. Halo. Nyanyi, lu nyanyi. Nyanyi situ, tadi mau lempar pisang sama kacang terserah. Banyak harta berlimpah, orang memanggilku. Bos eksekutif kerogoh papan ada atas asik. Menjaga banyak simpanan sekali ini oke saja. Tiada apa saja yang penting aku senang. Aku menang orang susah karena aku yang penting asik. Sekali lagi asik. Aku Alih tipu-tipu mobil dan bupati. Mandi kelas jodoh itu kan siapa yang mau berguru datang padaku, sebut namaku Beto Beto Beto. Asik asik. Sekali lagi asik. Lagunya asik, lagunya asik ya, cuman yang nyanyi nggak asik banget. Kok kacamata hitam lagi ya? Kayak tukang urut si Mande. Aduh, dia kamu sumbat tuh. Emang apa? Emang gua ketersumbat? Punya duit, punya murid 2 PA. Saya mah bukan PA, Apa tuh? Pak E. Oh, beda-beda dikit. Makanya kalau diajarin silat yang benar, pantangannya nggak boleh ngintipin kucing kawin. Kucing kawin. Lagian mas silat nggak usah diajar, tinggal beli. Di warung banyak. Silet ini silet. Oh silet ya? Silet tuh. Ya sekarang lu Ya. Bunyi. Lo Ya. pasang kuda-kuda. Wah nggak mau. Kok nggak mau? Saya maksudnya kambing-kambing aja nggak kena. Lain aja cari yang lain, jangan kuda-kuda. Nggak dapet. Kuda-kuda namanya silat. Oh silat tak kuda-kuda. Iya, kamu boleh nggak kamu? Kebo. Lu ambil napas. Ah, Ambil napas. Mau kemana? suruh ambil napas. Saya dasar otaknya dikit, ambil napas, pernapasan. Gue kalau otaknya banyak tumpah ya nyomot dah. Balikin aja lu. Ayo ambil napas. 2 ke 3. 5. Kan bisa aja. Lu belum pernah kelilipan golok lu ya? Hah? Harus sedikit pak. Ya udah ambil nafas, tarik. Nah, perut kemungin. Iya, tarik lu. Nah, saya ajarin kayak gitu dong. Iya bisa. Bisa kayak gitu. Ambil napas. Iya. Soalnya napas saya kuat deh. Kuda-kuda dulu. Kuda-kuda. Nah, kuat ya. Kuda-kuda kayak gimana? Iya. Ini kaki ini kaki ini depan. Ayah. Kenapa? Kelamaan. Oh iya. Saya kan anak bungsu. Iya. Bentar. Ya udah. Jurus, lu pasang jurus. Jurus mana? Grogol lu biar diperiksa sekalian. Saya kan murid nggak tahu makanya bener. Kalau salah kasih tahu malah diomongin. Mana jurus? Pada ngomongin saya ya? Ya. Saya lagi diomelin, ngapain ngomongin situ mah lu artis. Siapa yang ngomongin boneka santet? Ya boleh. Saya kan pengen jago, ya. Saya pengen jago banget, makanya saya latihan silat. Gimana kalau biar saya bisa jadi jago? Nah, Ntar kalau saya udah jago, saya nyari biang. Itu mah ayam. Hah? Ayam Emang namanya. Iya, kan boleh aja. Kemarin lu gua ajarin. Iya. Ya lu berdua kan gua udah ajarin. Baik, baik, Kalau apa? ada anjing nguber, lu jongkok. Oh, saya pernah begitu. Nah. Saya lagi jalan ya, Iya. anjing nguber, Terus? saya jongkok. Nah, terus? Anjing ikut jongkok. Anjingnya pegel kali. Bukan saya sama dia. Disangka lu sepupunya. Enak aja. Bisa aja. Sekarang gua tes pukulan. Oh boleh. Iya. Misalnya lu sebelah sini. Nah, Saya, Ini ya. saya jujur ya. Enggak, lu liatin dulu, merhatiin. Lu udah jelek, ambeknya gede lagi. Ya, ini jelek kan pesanan. Saya mah depan ini. Lu pengen Saya mah depan. pukul. Kebanyakan ayah. Dia tahu nih. Ajarin dong. Iya. Nah, coba dia mah jago ada dia. Lu mau ngapain begitu? Sini tengah dikit. Jangan ke pinggir-pinggir lu. Pleset lu. Lama-lama mukanya kayak kotoran ya. Jangan lu. Ya. Oh, jago. Ih. Ini kopong. Lihat aja. Wah, enak ngurut lagi nih. Makanya orang ajarin tuh perhatiin. Tolong dong kalau kerupuk saya standar. Kerupuk saya saja. Maaf. Ngomong ketemu jago bersilat, mau ngapain sih lah emangnya? Silat itu ingat nih, buat jaga diri dan bela diri. Perlu. Oh gitu ya. Ah, jaga diri mah tinggal makin banget dong. Tuang kemari. Itu variasi aja. Saya pikir ini buat tuang ludah. Enggak. Enggak. Ini udah latihan. Udah. Iya. Nih murid gua kan sama lu kali ketiga kan ya. Iya betul. Engkau dari mana sih? Nih masih belajar aja nih murid. Ini hari-harinya aja dari kertas scrap. Masih mau belajar aja. Ya boleh terus lu terus. Abang Maya ke rambutan nih. Jurus-jurus yang tadi gua ajarin. Pukul pertama, pukulan pertama. Aduh, gua lagi dulu. Lu mau balap lari? Jurus silat. Yang gua ajarin pertamanya bagaimana? Kalau dulu sebentar. Ketahan. Makanya lu kan sum-sum lu udah kering. Jangan terlalu banyak bergerak. Lu pukul sini. Set. Tas hangosan. Pukulannya pukul ke depan. Pukul depan. Set, tuh. Ya, nih, lihat. Kantongnya ngambil. Jer. Makanya loncat tuh. Begitu. Jadi kalau orang mukul tahan, Tahan, mak ayun, ceces. Wah. Lo nangkis. Ini mukanya emas. Muka gua disimpan gini ke ayah. Mukanya ketawa dia. Mukanya kan dia kan bukan dilahirin pak. Ini rambutnya cakep banget. Kayak apa? Nih, kesini nih. Jangan kayak diusir aja tadi loncat. Lo pukul-pukul lo. Ya, Lo pukul dua-dua. Set, tarik nih. Set, der. Itu kan masa depan. Napasnya boros nih. Masih nangis lagi. Kan begitu mas saya juga bisa. Oh, Coba, kong pukul. Tuh, beneran. Nggak usah pakai ditangkis kalau begitu. Sekali lagi. Ya, kenapa repot-repot tangkis? Ya sekali lagi perut gua belum. Tuh, gitu doang. Lu cobain deh. Pukulan perutnya lumayan loh. Pukul ya. Iya enggak ya, coba. Iya. Ayo pukul. Pernah. Iya. Sama gua gurunya. Iya. Lu pukul gue. Z. Tuh. Empuk gitu ya bang ya. Gini aja. Ayo lagi. Pukul. Z. Tuh. 10 kali pukul, sate matang. Jadi begini. Iya. Nanti gua bakal keluarin lu apa namanya jurus baru. Apa tuh? Ini baru. Jurus yang namanya bangok ngidam. Bangun ngidam. Jadi set. Tuh. Nengok. Nengok. Kita sebenarnya guru silat gampang. Kalau misalnya lo dikeroyok 10 orang, 10 orang. 10, 10. lo lihat set, kiri kanan, belakang lihat. Kalau romannya kosong lari. Itu mah kabur. Maksud gue, kita nyari aman, tapi Bahtiar kalau misalnya 5 nyerang, 5 nyerang, ngatasinnya bagaimana? Saya kagak sebulan 20 orang kerebutin saya. Saya kagak lari. Ini. Bagaimana mau lari? Tangan diinjak, tangan diinjak. Ini udah nggak bisa lari. Digasak. Itu mah Gratis sama. Pengalaman lu kecil kayak begitu. Nah, nih. Saya 10 orang dikeroyok. Gak apa-apa. 8 kabur. 8 kabur. Yang 2? Iya, 8. Yang 2 bawa saya ke UGD. Ya. Berarti keren ya. Saya ada orang ikut saya 10 orang. Iya. Saya gimana? Oh, hebat. Tua, tua. Semua teknik. Musik, stop. Kenapa Pak musik Cina? Gua kan udah disunat. Penonton, kenalin nih centengnya Bang Dai. Tahu centeng? Centeng di atas, bawahnya ada plafon. Masa centeng aneh orang bajunya aja kegedean begini. Bukan bajunya kegedean, bos. Uangnya kekecilan. Kita mau Tapi saya punya bos ini, Bang Dai luar biasa. Kenapa? Kerja saya udah berapa puluh tahun ya? Udah puluhan tahun kan ya? Cuma kok masalah keuangan saya protes. Kenapa tuh? Saya minta gaji 500.000, 500.000. Dikasih setengah juta, saya nggak terima. Apa tuh? Hah? Masalah 500.000 sama setengah juta bedanya apa? Beda dong, ngomongnya setengah juta sama 500.000. Wah, Bang Dai, kita masuk ke perguruan. Ini, ini seragamnya kalau ke Koalisi Indonesia Maju. Kamprang tripik pakai selampe. Siapa di samping baru sampai. Naik kereta ke Rangkas Bitung, cakep. Dalam kereta ada singa. Bagus. Kagak jadi naik, gua takut. Lah nggak serem banget kereta ya? Iya Bang Oki. Masya Allah. Oh, kumisnya tambah panjang aja. Banyak tebel. Ini siapa? Kumis saya tebal, kalau panjang keinjak dong. Tebal. Iya. Bang Dai, Ente punya pantun tuh yang mantep 6 bulan dalam berasnya gimana? Oh, Nah, ada udah tuh. Sayur kiong dimasak tuh. Cakep. Makannya bulan puasa. Dicium pakai kumis, 6 bulan masih berasa. Ini Di nenek-nenek. pimpinan perguruan silat. Iya. Gua pikir anak ayam BSD itu. Oh maksudnya rambut gue? Iya. Nggak salah lo ngomong. Iya. Kemarin di samping gue jongkok, waktu gue pakai rambut begini, gue mau dikawinin ayam kate. Nggak percaya lu disangkit. Gue disangkit biangnya kali. Ya. Ada keperluan apa ya, Bang? Anda tadi lihat ente lagi ngajarin silat. Iya bener nih, Bener, anak Bang. buah saya nih Bagus, bertiga. Bang. Bagus. Benar. Jadi silat itu harus kita jaga. Iya. Sebagai budaya Betawi, Benar. harus kita terusin. Tapi ya benar ya? Betul. Ya, itu supaya kita bisa merawat dan budaya. Nah, jangan sampai tertinggal. Yang jangan lupa. Benar, benar, benar. Nah, dia ajarin jurus ini. Oh, iya. Ini perguruan apa namanya? Cahaya Abadi. Iya. Di sini toko kaca ya. Di sini perguruan namanya sebenarnya air mata jande. Air mata jande. Air mata jande ini perguruan di sini namanya. Ah. Jande, jande ada air mata. Iya. Ah, kenapa? Jande ada air matanya. Ada kalau jatuh talak. Jadi ini Bang Dai, Iya. luar biasa mereka masih mempertahankan budaya Betawi Harus, Bang. silat. Jangan sampai diambil orang. Bener. Tempo hari kan Reo Ponorogo diambil, batik diambil. Baru yang kemarin halo-halo Bandung diambil juga. Jadi halo-halo Kuala Lumpur, Pak. Iya. Iya. Itu mesti kita jaga. Iya. Tapi tadi anda lihat ada yang jurus ente bagus banget tuh. Ya. Ini. Ah, coba Ini Ntar dulu, ntar dulu. Namanya jurus lembet, Apa tuh lembet? meleng sabet. Wah. Jadi apabila ada jemuran yang punya rumah meleng kita sabet. Nah, Maling lu. Jurus lembet, lembet. Ya. Coba jurus ya kasih tahu ya. Yang mana Satu, saya dua ajarin, jurus. Apaan kayak sini? Iya. Kasih jurusnya. Ya, coba anda mau lihat dulu. Nih. Luar biasa ini. Ya. Iya. Ya. Jurus lembet bahaya nih. Jangan jatuh. Jurus apa? Jurus apa? Jurus terminal tuh ya. Cicil. Oh gila. Cicil. Iya. Lo, Yang lain ya, nanti ya. Lo pesilat apa mantan copet Cililitan lo? Iya. Wah, itu jurus apa tuh? Itu jurus nyingkap daster. Woi, masa daster di atas? Karena kegedean kan. Lagi kayang. Bininya lagi jongkok. Ya. Itu tuh saya seneng yang ini nih. Nih. Nah, ini nih. Iya, nih sisa-sisa manusia. Iya. Manusia purba nih, manusia purba. Ayo, Coba jurus apa? Tapi jangan galak-galak ya. Jos. Bang, Jangan nangis, muka lu kayak tampah lebar. Pesilat manja banget tuh. siap. Saya kan anak bungsu yang galak-galak ya. Oh, anak bungsu ya. Kira anak monyet. Jangan nangis. Dia kalau nangis air matanya santen. Jangan nangis. Bisa bikin nasi Apa? Kalau nangis air mata santan. Iya. Lo apa? Apa kopo ya? Iya. Aku buat bulan puasa kan. Ayo, sok. Silakan. Saya pengen lihat. Silakan. Jangan galak-galak ya. Iya. Iya. Set. Set. Lu jurus apaan tuh? Kaki gue gatel. Iya. Yang itu satu lagi pengen lihat tuh. Saya. Nih. Tunjukin, tunjukin. Ah, ini meyakinkan. Kalau saya ini yang dua ini aja saya. Oh gitu. Yang latih. Saya diajarin. Silakan. Pegang. Tuh, tunjukin yang Serem banget ya. yang subuh-subuh gua ajarin. Iya. Udah. Siap. Senyum, bibirnya mana bibirnya? Wah, ini. Bagus juga senyumnya. Bagus, bagus. Bagus. Siap. Jurus apa itu jurus? Jurus apaan? Lu jangan di depan Adam yang ntar disangi Inul lu. Tapi maklum jurus dia begitu karena memang beranaknya loncat. Ya. Jadi dia jurusnya begitu. Itu anak buahnya gimana yang punya tuh? Cok, kasih tahu, kasih unjuk. Tahu guru saya. Bukan sombong ya. Ya. Copet di Senin pada cinta sama dia. Oh, mantap. Kan masih ada nih. Saya bang datang ke pasar bagaimana ramainya pasar. Saya datang semua lari. Tuh, Kenapa tuh? Hujan. Semua. Tunjukkan pelan-pelan aja ya. Siap. Kalau ini kan masih muda-muda, lo kan udah tua pelan. Siap. Ingat kemarin habis. Nih, coba lihat. Ya. Zat pada waktu orang ini Zat. Itu jurus apa bang? Itu apa tuh? ini jurus kecoa in the oil. Pakai. Kalau dia balik lagi ke depan, set, apa tinggal ngambil? Oh, gitu ya. Nih jurus nih. Apa Apa itu? itu? Masa nggak tahu? Jurus apa? Jurus apa? Tinggal mundak, jamret. Ini jurusannya ke sana semua nih kayaknya. Nih, maaf nih ya, bang, maaf ya. Silat dari belakang rambut nggak ada usar-usarnya ya. Langsung aja gitu polos. Ini, Hah? ini usar-usar semua. Usar-usar semua itu usar-usaran. Ini Kita lihat. jadi begini kedatangan kita Siap. ingin meninjau melihat bagaimana kondisi anak-anak muda sekarang Betawi ini. Betul. Apa masih menurunkan atau peninggalan dari orang tua dulu? Jelas. Ternyata memang masih ada. Kita harus jaga budaya Betawi. Betul. Ya, ajarin supaya jangan kita terkena di arus-arus liberalisasi yang dari Benar. Benar. Yang mengakui nanti daripada kita punya budaya ini Benar, gitu. Pokoknya ini jurus silat kebudayaan semua yang apaan? Bapak begini ngapain? Iya, Pak. Ngebilangin. Oh, ke depan. Terus Ada saya. Terus sampai telunjuk bodoh. Jadi saya tetap jaga kebudayaan di sini. Ya. Jangan khawatir abang. Saya jaga terus, saya jalanin terus. Di sini perguruan bakal saya lebar-lebar. Insya Allah. Jadi aneh sini pengen melihat. Iya. Dim. Ente kan Ya, pokoknya jangan lanjutkan terus ya. Iya. Siap, jangan pantang menyerah. Siap, Teng. Kita bakal lihat lagi ya. Siap, Teng. Perguruan-perguruan yang lain ya. Baik. Oke, Teng. Terima kasih bang. mau lagi ente ya. Sama-sama bang. Terima kasih. Ini anak bungsu ya. Iya. Ya. Terima kasih Bang Den. Jam, Pak, maaf Pak. Besok pagi jam berapa? Ini kayaknya Mas punya potensi yang bagus ya. Buat? Kalau belum meninggal jangan dikubur ya. Ya. Sip, boleh bawa pulang sekalian. Kita mesti lihat tuh. Iya. Ya, apa yang dibilang Bang Dai. Benar. Kita mesti jaga, kita mesti lestariin budaya. Betul. Assalamualaikum. Salah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah. Siapa? Siapa tuh? Siapa Bang? Ada siapa Bang? Yang gue bingung ada yang datang tapi baunya doang. Assalamualaikum. Bang, ada suara ya? Ini lame-lame tempat angker. Ceh lagu-lagunya mentang-mentang baru cerai. Cek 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 cek. Hari bahagia nih, bini tinggal satu ya. Ada orang ini. Aneh di depan. Bang, ada nggak, Bang? Hah? Ya, kalau marah-marihin jangan aneh dong. Makanya besok malam Jumat Assalamualaikum. ini tempat bacain Yasin. Betul. Emang kenapa? Ini kalau begini ada suara nggak ada orang. Oh, jangan main begitu nih serius ya arahnya. Orang masih hidup. Bang, Bang, Assalamualaikum. Bang, ada apa Bang? Pada merinding nih, pada merinding. Makanya apa yang datang? Eh, musik jangan digituin. Ya. Rambut gua pada bangun loh. Kenapa rambutnya? Joget. Ini main lenong nih. Main lenong. Apa pakai gitu-gitu? Enggak gitu-gituan. Ini cerita lenong bukan cerita misteri. Emang ada ginian? Udah nggak ada orang cerita silat. Ini ceritanya ngadu. Udah, udah. Cokor gua dipecek. Ngadu. Bikin malu ya. Nggak ada cerita. Ya. Assalamualaikum. Iya, marilah kita dengarkan pembicaraan dari orang-orang tua kita yang terdahulu, yang dulu berjuang demi kemerdekaan, membela tanah air. Perasaan gua tadi ada bopak ya. Hah? Bopak. Ah, baunya sih ada. Tes tadi ada di sini, Bang. Ya. Mata aja gitu-gituin. Ya, elah. Kemana aja? Des tadi. Gua di sini. Ada tamu. Rupanya ada tamu. Enggak kan di tulisan nggak ada yang cerita begitu. Jadi ngap. Ini rambut gaya apa nih? Biasa. Jangan di belakang, di depannya cakep banget tuh kayak genteng kelurahan ya. Biasa sih begitu. Bang Opi, Bopang datang ke sini nih kesel. Hilang. Tahu nggak Opa Jarwo? Mana dia orang itu? Dia jadi, dia jadi. Iya. Ada lagi. Ya gimana gimana? Opa Jarwo sama Mak Tati itu orang tua yang belagu. Perguruan sono. Nah iya, Apa dia? anaknya so cakep. Hah? Dioperasi 3 kali aja, dokter Thailand nangis. Emang kenapa? Gue pengen ajak jalan-jalan nggak mau, malah miliki mah. Yang masa depannya nggak arti lah. Sebelum obrolan diterusin, saya tanya dulu habis makan apa ya? Kenapa emang? Sini deh. Kenapa? Bu banget ban kebakar. Terus kenapa? Terus kenapa? Jadi dia Perguruan Tapak Suci Iya. yang dipimpin Opa Jarwo Iya. Kan ada historinya sama Bang Opi. Bener. Masalah golok peninggalan dari engkongnya itu ternyata diumpetin sama dia. Sama siapa? Kalau ngomong yang benar, kalau ngomong yang benar. Gak usah ngomong. Hah? Gak usah ngomong lah. Yang benar kalau ngomong. Ah. Ayo usah ngomong sih kan. Ah. Ah. Tahu? Jadi sekarang ini dia bisa-bisanya tuh si Kimau dijodohin sama si Aida. Cakepnya aja selot. Cakep lo selot. Jadi ceritanya Pokoknya hari ini juga Bang Opi harus serang, ambil itu golok sakti. Kita nggak boleh tinggal jelek. Tinggal diam, tinggal diam. Kita nggak boleh tinggal diam. Benar, harus dibasmi. Lu benar dengar begitu? Lah iyalah, Pi. Pokoknya segala sesuatu yang merugikan di perguruan ini harus dihabisin. Kalau ngomong tangannya jangan suka gini-giniin. Dipotong. Ngapa jadi kayak mainan yang gocek? Gimana? Jadi begini. Kita itu harus benar pembicaraan kita mesti ke sana. Cuma persoalannya itu kan. Kenapa? Tarik-tarik. Dia malu kalau didodorin gitu. Lo kelamaan, lo kasih fitnah kesini fitnah bilang. Udah fitnah. Marah kemari, kita bakal ke sana. Iya. Yang benar ngomongnya. Iya. Ayo, Opa Jarwo tahu nggak? kurang kenceng. Opa Jarwo tahu nggak? Lagi. Opa Jarwo tahu nggak? Meninggal. Jadi benar nih begitu. Iya. Nah, gitu dong. Pokoknya diserang. Tahu Opa Jarwo suaranya itu udah dikit, dia lagi sakit tenggorokan. Jadi mesti diapain kira-kira itu berdua? Aja habis. Ah. Ada apa sih? Tahu. Apaan? Saya iseng. Lu ngikut aja lari. Loh, dia lari. Jadi bener ya? Masa bapak ngebohong sih? Udah sekarang jerang aja. Jam tangannya warnanya kayak bengkak belum baik. Dungu. Baik, Jam tangan Ya. lebam. ya. Siap. Pokoknya gua bakal bikin perhitungan sama si Jarwo. Harus perhitung, jangan perhitungan dong. Sekolah lagi, urusannya aljabar tuh. Maksudnya dendam sama dia. Oh iya. Terima kasih ya. Aduh, Sama-sama. Ini lu ngomong dari tadi. Ini honor dapat ngomongnya jarang gitu nih. Ya nanti ngomongnya dikirim aja dikirim. Bawa ngomong sama dia, Pak. Ngomong. Kami. Biar dia yang marah, biar dia yang marah, pantes nih. Aneh mau sosor nggak enak. Ini kan seangkatan sama dia. Lu ngomong. Hah? Nggak. Udah deh, tak usah ngomong. Ya. Apa? Udah wakilin deh. Aduh. Ya, tak usah ngomong. Bang. Baik Bapak, Ya, terima kasih ya. sama-sama. Ya udah berangkat. Tolong Serang. besok kalau mau balik lagi. Jauh amat berangkat ke Serang. Kok serang ke Serang? Aku bilang Serang. Maksudnya maju ke perguruan itu. Nyerbu Suci. Serang. Oh, Serang. Serang. Susah orang kalau ijazahnya dawon. Serang. Serang. Hah? Benar. Serius. Siapa yang kecil? Itu si Ayu. Ngomongin apaan lu? Masuk ke cerita ngapain ngomong cerai? Ini benar cerai. Oh, bininya cerai gara-gara jadi caleg nih. Oh, nggak ada modal. Gak usah jelasin. Kalau nggak ada modal caleg dua apa dong? Kalau penting jadi pemimpin rakyat. Apa? Lu gimana sih, Bang? Paham nggak? Lu gimana sih Pak jelasin? Ente ngomong paham nggak? Lu yang ngomong. Aneh Lu yang ngomong deh paham apa enggak? Dia nggak Lu paham. juga jangan selingkuh aja jadi caleg jadi celana Iya. aja. Gua lagi, Jadi jelasin ke dia. Jadi wakil rakyat Ini ngapleng-ngapleng. bakal nyerang ke sono. gua bakal nyerang ke tempat Jarwo. Iya. Nah, harus. Kalau ada dana dari Eko, gitu. Nah, Eko kan nah dan makanya mendingan nemenin Bang Dai. Dia berani ngomong, makanya deketin. Lu jadi Ini calon. ngapain pakai biru-biru? Udah berangkat ke sono. Ya udah, kita jalan ke sono sekarang. Ayo ke sono. Ayo, Cepat. ayo kita ke sana. Ayo, nah, di sini. Oke, bagaimana kelanjutan ceritanya? Apakah Kopi Kuning dan menyerang perguruan silat? Balin-balin bambu, woi. Lah gua jawara. Lah jawara musiknya Doraemon. Orang bagaimana kayak namanya jago yang serem. Yang serem. Lah iya. Siap bisa. Ulang, ulang, ulang. Siap, ayo. Ulang. Lah gua jawara di sini. Badan berdiri dan imunisasi. Nah. Lah emang gua belum diimunisasi. Kagak urus lu. Ah. Kagak tahu gua jago di sini. Gua kerja di rumah Bapak Jarwo nih. Dari mulai belajar main silat sampai diangkat jadi kenteng. Cuman semenjak gua kerja jadi kenteng ini, buset, makan malamnya ini udah kayak takjil bulan puasa. Pakai diplastikin, lepat atuh, dodol atuh. Pakai segera ada kopi. Pasti emang kopi kalau lagi di dalam. Mumpung temen saya belum nyampe nih bang, saya mau bergerak, mau olahraga dulu. Bang, iringi saya. udah sampai ke 10. Ada musuh dari mana? Uber bopak, Uber bopak. Anjing menteng. Duduk, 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 duduk. Mana anjing giginya serem banget, metik giginya metik. Minum ya. Enak ya? Bopak malah tawuran sama anjing. Bopak tawuran sama anjing. Iya. Lagi tawuran ada tukang lepet nggak? Hah? Lagi tawuran ada tukang lepet nggak? Nggak ada. Nggak ada tukang lepet. Nggak ada tukang lepet. Ada. Ya udah. Enak kali ya lepet ya. Males nih, males belum di stem ya. Lu kira suring bambu. Ya, Di pasar. Oh. Pada berisik. Pada berisik apa? Di pasar malah berantem bener. Pada teriak-teriak di pasar. Iya. Diskon. Ya. Luar biasa. Ini semennya kurang nih, lembek banget ini. Emang lu kata bilang kontak doang, ketemu. Buset. Enak ya, manis ya, legit ya, legit. Hah? Iya. Buset, siapa yang mau bekas anjing? Siapa yang mau bekas anjing? Apa? Siapa yang mau bekas anjing? Muka lu tengkurap. Buset, muka tengkurap. Wah, lihat ngomong apa tadi? Siapa yang mau bekas anjing? Nggak tahu. Lah, anjing bukan? Nggak tahu, bukan. Bukan anjing. Ya, jangan marah kalau bukan anjing mah. Kok marah? Lah, enggak. Lah, berarti bukan anjing lu. Lah. Ya. Lah, kalungnya lu itu. Lah, itu apa? Buset. Gimana? Bekas. Lu. Tangan lu habis pegang apaan? Emang apa? Ngandangin ayam tadi. Dia sepet-sepet sih. Muka jangan dibuang-buang, muka jangan dibuang-buang. Muka dibuang-buang. Pada berantem itu di pasar. Gua pisahin dong. Gua nggak bisa misahin. Lalu kan kerja di sini di rumah Bapak Jarwo sebagai murid juga sekarang dia diangkat jadi kenteng. Gua misahin malah diomelin. Lah kok diomelin? Lah iya, orang ini gua pikirin ini dia udah nyatuin ya, udah bareng ya. Bang, Ya. gua pisahin lah, melinjo, gua sonoin. Terus yang asem disonoin. Lah lu mau nyayur asem? Lah iya dia udah nyatuin daripada berantem, melinjo sama jagung apa disegabungin berantem di situ. Ini lu bicara orang berantem tawuran apa sayur? Sayur asem lagi pada mau ditaruh di panci. Adonan. Ya. Lu kan gua demen nih kalau lu kan jago ininya ya, silatnya. Lah emang kudu begitu. Ya, pengasih Betawi itu punya filosofi. Gua pengen banget itu, pengen lihat lu. Gua udah lupa jurus-jurusnya. Silo monyet, silo monyet, silo monyet. Silo monyet gua coba. Lah yang diajarin di Jarwo nggak bisa emang lu. Lah gua lupa. Buset. Gua lupa. Gua lupa. Silo monyet ya, silo monyet. Adegannya silo monyet. Iya. Lo coba itu. Lah tapi nanya silat silo monyet, tapi gua ditinggal. Gua haus. Lu enak udah ngopi. Gua belum. Ada kentut tut ya. Kapan kopi gua lu yang nguyup? Udah coba gua pengen lihat silo monyet tuh. Lah silo monyet kapan udah sering diajarin sama Bapak Jarwo. Gua belum lihat kan tadi. Itu dasarnya perguruan silo monyet putih. Iya. Asal Lah yang ngeliatin mah bukan gua, ono yang ngeliatin. Lu nyalain. Kapan tadi yang Itu yang tadi. Iya. Buset, pengasingannya keren itu, pengasingan. Itu silo monyet. Ah, yang pengasingan gimana? Penghasilan. Iya. Lu mau lihat penghasilan? Iya, penghasilan. Penghasilan lain lagi. Gimana penghasilan? Coba. Gua mana? Penghasilan. Jakarta Barat ya? Penghasilan Jakarta Barat. Dari Depok. Dari Depok. Ah, Depok mah. Depok mah nggak asin-asin banget kan? Ada. Penghasilan. Coba gimana sih? Coba lihat. Lah bagus itu si logonya tuh. Beksi, Beksi ya. Oke. Beksi mah nggak begitu. Beksi kemana? Broneng, ada yang namanya broneng. Iya. Keren. Penghasilan, penghasilan. Keren itu. Itu yang mau lupa itu penghasilan. Bang Rudi saya pulang deh ya, capek banget udah. Ini mobil ambulan masih ada, Bang Dai. Mari. Mau pulang. Iya. Ya udah sini. Buka. Buka ini sewaan kan? Enak aja. Ini gimana? Nih, silo monyet. Silo monyet dulu, silo monyet udah. Udah. Ya sih udah. Apa kan gua dulu, gua lagi ngatur napas dulu. Ngomong. Ini baru teman namanya. Oi. Oi. Wah. Ambil tarik. Ya, ambil tarik. Mana ambil tarik? Nih. Siapa yang ambil tarik? Oh, musuhnya Pitung. Overdose lah. Maaf nih mau nanya. Kumis nggak mabung-mabung? Kumis mabung lu sampai gua belum hilang. Keren gue kumisnya. Kayak sedang, Suaranya kecil. kayak sedang benek. Jarwo mana? Hah? Ada kali di laci mah. Kalau gua nanya lu jangan belatat, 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 yang tegas. Lu kalau ngomong pelan-pelan, rambut gua berapa kali basah. Saya kan mewakili bos. Iya, gertak, biar gertak gertak. Iya, tenang aja, bos. Ngomong bareng reak loh. Ente nggak tahu kan? Apaan? Di balik rambut ini pala sama rambut cerai. Kok? Lu nggak tahu kan? Tolong jangan ngomong masalah cerai sama suruh gua ya. Kemarin orang bersih, emang kenapa? Jangan ngomong masalah cerai, kesian. Yang bercerai siapa? Siapa? Iya, ya. Iya, gua kagak ada yang bercerai. Emang itu mah keadaan udah. Kemarin ada mama bersih di sini copot tak ini. Nggak taunya lumayan. Tusuk pipitnya 4. Enggak nih lu. Jarwo mana? Ada apa nyari-nyari Jarwo? Ya kecil ya, yang begini. Emang nggak tahu. Serang. Gua mau bikin perhitungan sama dia. Telat, udah almarhum. Siapa? Belum. Belum dulunya Jarwo. Sabar aja kan juga almarhum. Oh, gitu. Belum mati anjing. Ada lagi. Ah, ini temannya anjing menteng nih. Oke deh. Gua pengen bikin perhitungan di sini. Betul. Ah, bikin apa? Tapi Ngomsu, tolong jangan bikin perhitungan susah kan hitung-hitungnya. maju. Haha. So tegas. Lawan. Gua lawan ya dia. Lawan. Haha. Jangan-jangan cerai beneran nih megang-megang mulu nih. Bukan. Siapa yang megang? Hah? Kalau aku berasa. Karmin. Karmin siapa? Ini siapa? Ada apa? Mau apa lu? Hei, kau yang di sana, Apa? Terpisah jarak waktu. Aku di sini, bukan bagianmu. Orang mau berantem kok dimusikin. Daus. Hah, hah. Daus. Oh, apa sih orang itu jadi Musiknya udah nggak ada. Lu tuh berantem doang, aku jadi kayak kurang obat. Nggak tenang kalau masalah berantem sih. Lu joget lu begitu lu blasteran monyet. Kok mau nanya Jarwo mana? Jarwo lagi kawinin sama monyet. Sudah sama anak buang dong. Maju pak. Kamu bapak nggak diundang? Sama siapa? Jarwo. Ini Lu mau apa lu? Saya datang ke sini karena ada yang perguruan yang sangat belagu. Hah? Fitnah. Ada perguruan yang sangat sok. Serius? Assalamualaikum. Kau. Tabok. Tabok. Lu kurang galak sih. Maju ya. Pak, maaf Pak. Angkotnya ngalingin. Sebentar, sebentar ya. Iya. Pak Jarwo begitu. Guru saya juga bisa. Kasih musik, rock. Ayo. Dia tadi joget. Jangan dulu. Apa? Ini perguruan apa? Bapak belum tahu perguruan apa, Pak? Perguruan apa ini? Anjing menteng. Pak Jarwo mana? Sini Pak Jarwo. Gimana? Istri masih? Balik lagi ke bini. Nggak, saya dengar-dengar aja gitu. Kenapa emang saya apa-apa Pak? Alhamdulillah ya. Ya alhamdulillah. Pak. Udah beres semua kalau soal Nggak ada rencana nambah lagi. Kapok ya, kapok ya? Enggak. Enggak ya? Saya kalau yang gurih nggak pernah kapok Pak. Kecuali nggak gurih ya. Kita lupain itu. Iya. Saya Tumben datang ke sini mau nyari modal kampanye ya. Enggak. Tenang aja, nanti dibantu sama Bang Dai. Tenang aja. Ah, yang bener. Lah iya, nanti dibikin minuman mineral. Iya. Itu ada foto Bang Dai sama foto Opi Kumis. Udah Mokhtar Lutfi Pak, Mokhtar Lutfi. Oh ya, Mokhtar Lutfi. Enggak, namanya gue apa lo yang tahu? Saya Mau bantu nggak? Saya datang kemari dapat omongan dari si Gompal. Gompal. Ada anak muda Gompal. Apa katanya? Katanya bapak nantang perguruan saya. Bopak, iya. Yang mukanya belum jadi. Mukanya udah jadi Pak, cuman belum sertifikat. Udah jadi. Jadi makanya saya datang ke sini. Masalahnya apa? Sikat! Jak, jepret! Ya, Hajar! Ayo maju guru. Keluarga besar Asepia benar semua. Dia doang yang nggak benar. Lu muka lu merah separuh mabok lu. Hah? Pakai di Kena lampu, kena lampu, kena lampu. Bukan merah separuh lampu. Kagak. Dia salah. kegagasan. Lagian es piteng mau minum. Pak, Apa? dia ingusnya hitam ya. Jangan itu hordeng warteg. Lu sikap aja ada oreknya. Pak, tolong Pak, ini guru saya, jangan saya dihina begitu. Nggak masalah, tiba-tiba kok. Saya bapak mau saya mau bikin perhitungan. Bapak Jarwo karena Bapak Jarwo menghina perguruan saya. Loh, siapa yang menghina? Kata siapa? Pegangin. Siapa yang menghina? Leh, Yang menghina siapa? Ludahin udah, ludahin mukanya. Jo, Bejo. Kamu. Jo. Ini ada macam-macam nih. Boleh. Boleh lu jagoan lu. Jagoan Bapak siapa? Nih. Bejo, maju. Lah, Betawi namanya Bejo. Cerita Betawi nama Bejo. Lu jangan maju. Dia aja belum tentu kepilih. Nggak usah maju aja. Bukan maju. Nyalek. Bukan maju nyalek. Kita doain dong teman kita supaya jadi. Iya, boleh. Ada Pak Miing juga. Iya. Iya. Amin, insya Allah. Dapil Bekasi. Oh gitu. Pak, Pak, saya sih kita mau percaya ya, kita mau ngedukung. Iya. Cuman orang lain percaya aja hidup. Ya, insya Allah lah. Kalau semuanya jadi kan kita enak. Benar. Tinggal Caleg-caleg lain duitnya banyak loh. Cuman dia doang yang di rumahnya cuman ada minyak goreng. Siapa? Cuman dia doang yang di rumahnya ada minyak goreng, duitnya mah kagak. Ada logaman. Buat ngerokin itu mah. Ya udah nggak usah ngomong macam-macam. Maju. Berantem Pak. Ini Ayo. jagoan lo. Saya Iya, jagoan. sini. Ini dia berantem sama ini. Iya. Ya. Bukan. Fajar pegang. Ini siapa nih? Ini anak murid saya. Bukan manusia lumpur. Manusia lumpur emang suamping. Lo munduran dikit. Iya. Pegang. Wah. Ayo, keluarin si lo monyet lu. Udah apa capek. Jangan si monyet dulu Bapak. Lah ayo. Ya pengasingan aja deh pengasingan. Iya tak dulu. Beksi. Dulu. Si lo monyet ya, tolong awas minggir lu nyet. Saya yang mau berantem apa diusir? Iya. Masih sama istri masih ya. Masih ya. Ya. Maju. Itu jurus siapa aja? Lo yang maju. Tadi kan ada bapak. Sum-sum gua udah kering. Biar ini aja yang lawan. Lawan Fajar. Ayo. Kita pelan bukan tikulan. Satu kali pukul mati 9. Keren. Lu ngadepin gue jangan asal-asalan. Gue banting mati lu pelan-pelan. Bang, pukul kenong boleh pakai uliran jalanan licin kelindes kereta. Lu kalau ngomong biar pakai pikiran jangan sampai batu cincin gua selipin di biji mata. Hey. Balas lagi. Kiri rumah sakit, kanan kuburan. Lu ngadepin gue nyari penyakit, kepala lu gue copotin, masukin ke dalam comberan. Balas nggak? Balas nggak? Bang, Lu pegang aja. Capek gua. Lu yang bawa aja lagi megangnya. Baju gua hitam, celana gua hitam. Gua bawa ke pasar Tanah Abang. Berantem. Nah dulu, lu jelek, lu Jember. Maksudnya? Emang lu Jember? Terima kasih. Siap. Bego. Nanggung. Kawan gua lanahan yang bergedek. Kalau lu kasih kucing sesar. Bukan ini, Jo. Teman Udah maju pusing yang berhenti. Mendingan begitu aja damai, nggak usah pada berantem. Ayo siap. Siap. Anak muda bapak tuan sama aja. Bukan ini main golok ada apa ini? Maaf, Pak. Tadi Bapak bilang koalisi. Ija udah pindah koalisi. Ini mau tanya nih ada apa nih? Ini ada apa? Kopi. Jadi perguruan saya ini difitnah sama perguruan Bang Jarwo. Saya nggak terima dong. Siapa yang fitnah? Kakak, Bang Dai, saya mau ke tweet tadi ya. Dia yang fitnah. Batuk aja, Pak, batuk. Bacok-bacok aja. Jangan. Asli lu. Kita jangan asal main bacok. Kita mesti dengar dulu. Oh. Ada apa? Masa masukin? Mendingan Bang Kenapa? Bang Kopi mau bilang Bang Jarwo ini ada apa nih? Karena dia fitnah Bang. Coba terangkan. Dia fitnah saya nih. Nih, jadi saya terangin Bang ya. Ya. Opi mau nambah bini lagi dilarang. Iya. Kata dia Pi, kasihan. Yang tiga aja udah pada menyendiri gitu. Lu urusan apa? Ini Nih, yang tadi yang ngomong gitu ya? Bukan. Benar. Enggak. Jadi Tahu nggak dia kenapa ngomong gitu? Kebanyakan makan lepet. Oh. Jadi Bang Dai. Jadi persoalan yang sebenarnya apa? Belum jadi ini baru dijodohin loh. Mau dijodohin belum jadi. Kalau jadi udah 5 tuh. Perguruan saya difitnah sama perguruan Jarwo. Siapa yang fitnah? Jarwo fitnah saya. Jangan tuh, ente mesti denger dulu. Bener nggak tuh permasalahannya Bang Jarwo? Enggak bener Bang Dai, dia nyangka saya mau ngerebut perguruan dia. Kata siapa? Kata saya. Nah, itu bohong Bang Dai. Itu katanya dari si Bopal. Bopal. Ah, ini nih dia kuncinya nih. Jadi dia dari Bopak. Ya? Lagi percaya aja. Lagi mobil. Hah? Lagi mobil. Siapa tuh? Bopal. Kita oh dia yang Den. Jadi Bopak kasih tahu bahwa Bang Dai diserang sama Iya, perguruan Bang Jarwo. bener. Kenal Bopak nggak? Kenal Bopak nggak? Yang mana sih? Si ini Bopaknya si ini. Kurang Itu pakai kijing. Gundu. Gundu bawa dia gundu. Pak Kijing, tolong panggil si Bopak, tolong bawa ke sini. Bopak. Biar jelas. Biar jelas. Ya, silakan Den. Ini kan centeng aneh. Oh, ente yang nyuruh. Gue yang nyuruh. Centeng nih centeng. Oh, bajunya aja bekas umur-umur 17-an. Dia panggil Bopak Den. Bopak kekunci di kamar mandi. Iya. Ini beneran kekunci beneran. Beneran. Gimana kalau Nah ciduk? itu gimana urusannya orang lagi buang air kecil? Kalau ciduknya aja kita bawa, bopaknya nggak usah. Apa yang dibawa? Ciduk, ya kebagusan. Mana si Bopak nih? Nah itu dia tuh. Bopak. Tuh dia no. Tuh dia tuh anaknya. Pak sini Bang. Sini. Oh sini. Sini. Ente beneran kekunci di kamar mandi? Ya Pak. Sempet ketuk. Pak sini Pak. Kali kamar lu sini. Ke sini jalan. Bopak nggak ketemu. Pak, bener ada deh. Mengatakan yang apa sama Opik jadi sampai nyerang perguruannya Bang Jarwo. Itu Bang Dai semuanya fitnah. Lah, lu yang ngomong kan? Nah, ini kan Mas Bopak nggak ketemu. Kenapa ente? ini nggak ada. Wah, ini mah Ada berita. Ini berarti bukan bopak, ini kotoran WC nih. Bentar, bentar. Ane mau nanya, kenapa ente sampai fitnah begitu? Nggak boleh Pak. Hasutan-hasutan itu jangan Bang begitu. Dai, Ah. kalau jiwa kita lagi jatuh cinta, cinta itu dilukai kan sakit hati. Nah, Nih dia demen sama anak saya. Sementara anak saya udah berhubungan sama Kimau, anaknya Opi. Jangan hanya punya kepentingan kemudian memecah belah yang lain. Betul. Sekarang Kimau aja bapaknya udah mau cerai. Hah? Gimana lagi mau ngurusin anaknya Opa Jarwo? Impossible kan? Ya kan yang mau Bopak bukan bapaknya mau cerai. Ya bukan begitu, itu ada siklusnya nanti. Bapaknya Kimau kenapa? Ya kan, udah mulai cerainya. Ya, Iya. Jadi lu berdua juga. Hah? Iya enggak. Ini buktinya. lu dibohongin. Tuh, kasih tahu Bang Dai. Lu bener Pak. Kalau ingin mencapai sesuatu tujuan jangan mengorbankan orang lain. Iya, Bang Bidin, Bang Dai, minta maaf. Ini kan luapan emosi doang. Ya hati kecil saya sebetulnya juga nggak nerima Aida. Dia mukanya aja. Aida yang diperbutkan. Nah itu kan Ya, Aida. dari kamu buat yang 17-an buat hadiah pinang. Makanya Aida direbutin penulis. Nolak. Ya kagak lah. Iya, tau nggak? Kok nolak kagak? Dia ini, Ya. Bang Jarwo, Ya. dia ini anak orang kaya. Serius. Oh, ibu bapaknya ini tahu banget. Jangan cerita gue. Di Belanda, di Eropa. Oh. Pak, kalau makan siang di mana itu? Makan siang kebetulan hari ini di Prancis. Francis. Iya. Makan malam sore di mana? Kalau sore biasa di Dubai. Sore di Dubai, Masya Allah. Ngapain di sana? Ya biasa, kita makan pala ontak bakar. Otak bakar. Kalau makan malam di mana? Makan malam nebeng lagi sama Bang Ben. Ngakunya orang kaya. Boleh emaknya lagi nyuci di Kali Ciliwung. Tuh, Bang Dai. Iya. Tolong kasih pencerahan deh buat si Bopak dan untuk kita semua nih. Ya, Pak, jangan begitu. Kalau ente memang jatuh cinta, tapi orang udah ada milik, jangan dong dipita-pita ya Bang Upi ya. Kasihan Bang Upi ini jadi berantem sama Bang Jarwo, begitu. Kan dia minta maaf sama Bang Ben. Ah jangan minta maaf dong. Yes, bapaknya, oh kita udah minta maaf. Kumis dulu jambret rusaknya layangan. Ya, ntar gue bawain ya. Ya, makasih. Lu cinta lu nak mau. Nah, Jangan adu domba, domba. Ya, Ya. Zaman sekarang ini mudah banget. Kita harus lihat, jangan sampai termakan hasut-hasut. Benar, benar. Nah, bagus itu. Kita lihat dulu. Bu, ini Daus, Daus. baru tadi lepot aja makanannya. Terus Bang Dai kasih tahu Bang Dai. Bang Dai. Termakan hasut-hasut, nggak bagus. Dan zaman sekarang ini orang jadi panas, terhasut gitu, Bang Opa. Bang Opi. Iya. Jangan mentang-mentang itu langsung aja Bang Opi. Iya, Bang. Nggak Iya, boleh. siap. Check, recheck, and cross check. Betul. Sekali lagi jangan mau gampang diadu domba ya Bang Dai ya. Oke, zaman sekarang ini supaya kita masyarakat kita tetap aman, damai, sentosa. Wih, Bang Mi. Tepuk tangan dong untuk pada pemain kita. Lenong Paski malam ini keren ya. Lucu nggak? Lucu. Pergi ke Ciawi, beli ketupat. Cakep. Anak buaya memakan mangsa. Hajatan Betawi yang keempat mengangkat budaya bangsa. Pesan dari cerita ini yang mereka mainkan dengan hebat, dimotori oleh Bang Dai, memesankan pada kita kalau ada beda pilihan nggak usah harus ribut. Kalau ada isu yang nggak beres, tabayun dulu. Jangan sampai termakan fitnah. Jangan gara-gara beda pilihan presiden, beda pilihan caleg, tetangga sama keluarga jadi berantakan. Betul nggak? Asabiyah UIA memberikan nuansa kepada bangsa Indonesia. Dakwah dilakoni dengan BKMT-nya. Anak yatim diurusin, beribu-ribu orang lulus. Pendidikan, dakwah, sosial, agama, dan satu lagi, Asabiyah peduli pada budaya bangsa. Tepuk tangan untuk Asabiyah. Tepuk tangan untuk Bang Dai pokoknya. Jangan pergi dulu, masih ada door prize. Door prize yang puncak adalah 2 ondel-ondel. Ondel-ondel ya. Ada tambahan dari Ibu Sipa. Untuk 5 orang mendapatkan voucher untuk menginap 3 hari 3 malam di Polres Bekasi. Ya, jadi Pak Jarwo dengan kubunya siapa tuh? Opi Kumis, hanya gara-gara Aida diperbuatkan oleh Bapak dan Kimau, mereka menghasut dengan fitnahnya. Contoh buruk jangan dicontoh, ya. Apalagi tampang buruk jangan ditiru. Untuk itu kita berikan tepuk tangan untuk Paski dan Asabiyah. Terima kasih. Sampai ketemu tahun depan. Siap. Assalamualaikum. Kita main ini guys dengan lagu Bye. Ya. Bye. Ya. Operator lagu Bang Dai kami. Kita nyanyi bersama-sama ya. Lagu Bang Dai. Masih ada door prize sepeda motor ya. Iya masih ada door prize sepeda motor dan apa musibah? Televisi, kipas angin, ya, sepeda motor listrik. Dan lagi menyusul kursi listrik buat koruptor. Oke, musik hajatan Bang Dainawi. Musik. Nyanyi semua. Ayo, ayo. Anak Betawi yang berbagi, buat juga negeri. Dari kecil dia udah pandai mengaji. Sama dua anak yatim dia peduli. Dia peduli sekolahnya bukan cuma di dalam negeri. Sampai dia ke China dia jalani. Jadi dosen dan berdakwah dia lakoni. Hidup berarti cita-cita sejati. Yang kedua, panggil dia. Wakil kita di DPD RI. Panggil dia. Senator Betawi untuk Jakarta yang kita cintai. Ayo, ayo. Selamat lagi kita tutup acara malam hari ini dengan kegembiraan semua untuk kebersamaan dari sekali lagi tepuk tangan yang meriah dong. Ini kisah anak Betawi yang berbakti sampai ayah dia udah pandai mengaji. Sama dua anak yatim dia peduli. Dia peduli sekolahnya bukan cuma di dalam negeri. Amerika se China dia jalani. Jadi dosen berdakwah dia lakoni. Itu berarti cita-cita sejati. Ayo semua, panggil dia. Bang Dainawi, wakil kita di DPD RI. Panggil dia, Senator Betawi, untuk Jakarta yang kita cintai. Tangannya, panggil dia, panggil dia. Bang Dainawi, di DPD RI. Panggil dia, Senator Betawi, untuk Jakarta yang kita cintai. Untuk Jakarta yang kita sayangi. Untuk Jakarta yang kita cintai. Panggil dia, hanya lagi. Hei, tepuk tangan dong. Hei. Terima kasih. Saya serahkan ke MC. Leno pasti luar biasa. Thank you. Baik, kita langsung ya, karena udah malam kasihan yang pada nungguin. Ini ada dua logam mulia ya. Kita sebutin langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan yang dapat malam ini ada 150.